Helo, croeso nôl i'r shed. Dwi'n mynd i wneud fideo fama ers oes, ond gen i cwpl o brosiectau ar y gweill fan, so ni'n meddwl, dydych chi nôl mewn, a ia, i chi gael busnesu, beth sy'n ymlaen yma. So, prosiect mawr dwi'n gweithio ar hyn o bryd, ydy ti atgyfodi hen gar, un o'n hen geiri. Mae'n brosiect sydd wedi ar y gweill gen i ers dros 10 mlynedd, ond wedi cael ail wynt y ddiweddar. Ac yn sgil hynna, dwi wedi bod yn neud lot o stwff weirio yn y car. A mae prosiect heddiw yma yn ymwneud efo hynna. So dwi wedi cyrraedd pwynt yn y prosiect o'n lle dwi'n symud ac ail-osod lot o stwff electronig y car, a'r motor wiper yma a bulbs a falle. A cyn gosod nhw yn y car, dwi eisiau testio nhw. Dyna'r ffordd hawsa ni ydy iwsio batri car, 12 volt, so testio bulbs a falle. Chi'n gweld hwnna'n golio. Y problem hynny ydy, hein beth hawsa i symud o gwmpas, maen nhw'n pwyso lot. A hefyd, ar ôl chydig, mae eisiau chargio nhw, cos maen nhw'n colli volted. Ar ben hynna, mae'r hwns gen i yn rybys, dwi'n meddwl bod o'n cychwyn marw. Eisiau chargio hwn yn y blaen, a checio'r multimeter run. 10 volts yno, mae'n fod yn 12 volts. So, o'n i ddim ond prynu, be o'n gael benchtop power supply unit. Mae'n jyst a machine bach sy'n rhaid voltage allan. Ond, yn ôl pam gwario'r pres yna, pam fedra i wneud rhywbeth sydd ddim yn gweithio mor dda yn rhatach, a probably gwario'r rhywun maint o bres anyway. So, mae fi chydig o hordar, eisiau chwilio trwy bocsys o rybys gen i, a nes ffeindio hwn. A beth ydy power supply unit o hen gyfrifiadur. A dwi'n sôn am hen. Dyn nhw'n neud nhw yn steil yma. Erbyn hyn, mae'r plygiau wahanol. Ond, beth sy'n handi fo hwn di, mae o yn 12 volt output, a 5 volt hefyd. Ond 12 volts dyn ni isio ar gyfer y car. So'r plan ydy, testio bod hwn yn gweithio, ac asydio chopio'r wires yma fyny, a wneud rhywbeth fel bod yn gallu plygio mewn, so bulbs neu motors neu beth bynnag. Ie, swnio'n syml, so gan i weld beth. So dwi'n plygio fe mewn fan, di heb explodio, so mae hynny'n cool. Os ydych chi'n gwybod mae'r lliwiau yma gyd y feddwl, rydych chi googlo pin-out neu connector diagram neu beth bynnag, a jyst ffeindio'n sy'n matcho. Mae'r sticker ar ochr di dweud bod na'r melyn di 12 volts a piws di 5. So bydd cyntaf eisiau trio bod yn gweithio. Wan, dwi'n meddwl, so mynd drio'r 12 volts. Edrych yn byd. Dylsa ni gael rhywbeth ar y 5 volts. Gen o, 5.17. Chi'n gweld ar y multimeter. So rheswm di 12 volts yn gweithio di. Meddwch bod hwn mewn computer. Da chi'n gorfod pwysio botwm ar y ffrynt i ddeffro fo. So da ni isio efo lychu hynna mewn ffordd. A beth rhaid ni'n neud, nes i checker y pin-out ydy basically shortio yr weiran yma. So gen i'r pin yma. So ni'n theory, so ni'n wedio hwnna mewn i fanna. A wedio hwnna mewn i fanna. Dylsa hynna weithio. Dim di explodio, sydd yn cool. A dwi'n meddwl bod y fan dwi'n dod nhw. Wel, gan i weld, ie. So ni'n testio fe to fan. Jo. Cael beth o hwnna. 11.8. Sa'n ni gael 12. Nes trio earth arall o gofyn. Ok, 11.8. So bod ni'n cael 12. Llan just the thing. Yeah, 11.8. Digon agos. Cool, so... Ie, dwi'n gwybod bod hwn yn gweithio. So mae'n mater o chopio'r cables ma fyny, basically. Wneud yn haws i ni brofi, lle byddwn ni'n gorfod sticio pina mewn i hwn. Fath o fyna. Ond i dorri nhw, ac y trefn. So hwnna'r 4 weiran sy'n berthnasol yn i wan. Y ddau yma ydy'n switch ni. Hyn di 12 volt. So bydd gyntaf naid i sticio hyn as ei gilydd, basically. So bod o on drwy'r adag.
Iawn, so dyma fo yn syml, so dwi wedi weirio bod dim i fyny. Mae'r plus a minus yn mynd i'r connectors yma. A rheswm dwi'n gwneud hynna dwi, fydda i rhan fwyaf amser yn iwsio'r crocodile clips bach yma i testio bethau. So mae'n haws i iwsio'r sgriws mawr yma. Dyma fo'r switch. Dyna rheswm dwi'n gwneud hwnna'n permanent mewn ffordd di. Dwi eisiau gallu datgysylltu fo fel yna, os oes rhaid. Cos dweud bod ni'n cath short circuit mewn damwain, wneud hwn switcho hyn off. So, dwi'n beth sy'n gwneud, jyst tynnu hwn wrth ei gilydd, a mae'n iawn. Be na fydd na rhaid darn o dap dros y connectors yma fel bod o'n shorter neu bryn byd arall. So, na i ffeindio rhywbeth i testio fan, jyst ni'n cael gweld bod o'n gweithio. So, yn ogystal â bulbs efo lle, prif beth dwi eisiau testio di beth o hwn di motor weipar cefn y car. O hwn yn y car ers blynyddoedd, a mae glaw bod dim wedi bod arno fo, mae'n di rhydu braidd. So dwi'n gwybod, dwi'n meddwl wneud hwn weithio anyway. Ond dwi'n ei testio hwn elia, so y coch ydy'r earth gyda'r negatives, mae hwnna'n di brown. Ond dwi'n siŵr am pa liw ydy'r pŵer. Sy'n byd o fanna. Wy! Hold on. Oce, so mae hwnna'n gweithio. Ydych chi'n weld o'n mynd yna. Hold on. Ydych gweld y braich yn mynd. Cool. O, mae'n mynd i sglwn o weithio, so gret. Ond ie, so efo crocodile clips yma, mae lot hawsa testio bethau. Sgyn i'n byd arall yma, dwi'n ddangos i chi, ond anyway. Na fo yn syml iawn sut mae hwn yn gweithio. So, da ni wedi cymryd hen power supply troi'n 5 volts. Mae'n siŵr na i wneud rhywbeth debyg efo'r 5 volts hefyd, mae'n spleisio nhw fyny. Obviously, di hwn yn da'n byd, os da chi efo Ferrari nhw, beth ydych chi iwsio beth fel hyn, prynwch beth call. Ond dwi'n eitha fi sy'n smal i cachu, mae'n ideal. Neud yn peth o'r 5 volts hefyd, jyst gwybod ar ei testio. A ia, na fo, dyna dio. At least one, Nemster Fflacler, ei hwn yn y car, weirio i gyd mewn, trio o, ffeindio allan bod yn gweithio. Bob dim na i osod yn y car, bydd o'n gweithio, at least fydd wedi gweithio fama. So ie, na fo, just fideo bach byr, syml. Weithio bod o ddefnydd i chi. Wel, yn eich eto rhywbeth, mae'n siŵr. Da!